Ongko mau ngambil motor, suruh baba sama nyak, suruh kemari bikin KTP. Jadi persyaratannya apa aja, Pak RT? Lah, lu kudu bawa KK, gua kalau nggak ada KK gimana datanya? Jadi kudu pakai KK. Lah iya, mana tuh? Lagi ke sono, Balik Bang. lagi tuh dah yuk, ambil KK. Lah iya, mana tuh? Ya udah tenang, ntar. Iya. Ya udah saya ambil KK dulu ya. Udah, sana, Balik bro. lagi nih. Iya. Assalamualaikum. Pak RT. Salam. Pamit dulu ya. Iya, harus sana nih. Anterin untuk keder lagi dia. Bocah tua-tua, nggak punya KTP. Lah, orang tadi suruh Pak RT. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ayo Bang. Mulu. Ayo Bang. Lu sama empok ya orang. Dah, Pak RT. Lalu gua makhluk dari mana ini? Apa kata Pak RT? Tadi saya suruh bawa KK. Lah ini KK saya. Lah, Pak RT gimana? Saya kan nggak ada urusan apa-apa. Tuh. Pabrik. Saya bawa kemari. Ada ya KK kartu keluarga, bukan abang lu bawa kemari. Buset, abang. Pak. Ya empok udah.